Pathian nih Adam rian a pekmi, mission a pekmi cu Eden dum ah khan Adam cu Pathian aiawh in nawlngei bik sihmanhsehlaw nawlngei bik cungah siangpahrang vialte lak i siangpahrang Pathian nawlngeih ding kha Adam i a mission a si ti hi tuzan ah hin a pathumnak ah chim ka duh i Adam i a mission cu dum zohkhenh dum kilven lawng si loin dum ngeitu pa siangpahrang vialte lak i siangpahrang simi a nawl ngeih hi a si. Pathian minung hna kan innchungkhar khar ah hin kan fale le kan nupi le le kan dihlak te hin a kan sertu kan Pathian nawl hi kan ngeih ding hi a biapi bik a si. A caan ahcun kan fale nawlngaihnak tu hi pakhatnak ah kan chiah i Pathian tu hi a pahnihnak ah kan chiah. A poi ngaingai. A caan ahcun kan nupi le hi kan ṭih ngaingai hna i ka kawipa Tantan pa nih bia ma chim maw bialo dik a chim. Edilai i ummi pa pawl paohpaoh cu kan nupi le nih kan lusip a kan hmeh dih a ti. Ma cu lusip hmeh cu zei khi dik a chimmi si. A cheu cu kan nupi le hi kan ṭih ngai hna i kan nupi le hi Pathian minung an si ahcun an chimmi hi Pathian bia a si ahcun zulh bak ding si nu an si thawng ah. A cheu pa nakin kan nupi le hi thlarau biathli, thlarau thil innchungkhar khar ah a thei deuhmi tampi an a hmaan sihmanhsehlaw a sual bakmi nupi ṭih cu kan i pum lai ti zong i ai dawt te um ko ti nupi le nih kaih ruangmangmi va le si kha a poi taktak i a cheu cu nupi le kan ṭih tuk hna nak ah hin Pathian rian i i pe lo ding tiangin a ummi kan um. Ka vun chim ah a ṭha ko lai dah tiah ka ruah i kan nu he kan rak i ngeih kum zeimawzat ah hin kan nu nih a ka timi cu na ministry na rian ṭuanmi hi ka uat a na lomi si. Ngakchia zohkhenh hi na huam tuk i ngakchia zohkhenh hi ka huam lo. Ngakchia zohkhenhnak ma na ngol lai, keimah dah na ka ngol lai tiah a rak ka thimter. Kei cu a lungcangmi ka si. A pasalmi nanmah bantukin a pasal te ai ruat vemi ka si. Kan nu nih a ka thlauhmi cu hi ngakchia rian na ṭuannak ah hin minus kan ria thei tuk i kan tha ba tuk cang i phung te hi chim ko zaang dam te hin an in sawmnak ah phung chim ko pastor te ṭuan ko nang cu nai thel tuk i rian tam tuk na ṭuan mi ka i tuk mah cha cun na rian ma na show lai keimah dah na ka show lai ti Cu bantuk biahalnak cu Morris pa te hna nan tong rih lai tiah ka ruat lo. Siacung te hna zong nan tong rih lai lo. Cun Pathian nih an hman hna ning kha phundang a si ve caah khan si. Ka lehmi cu kei cu ka ṭih bik hi Pathian a si. Mah ca cun Pathian nih rian a ka khinhmi hi lungruah ka kaltak kho lo i rian he na ka thimter a si siahcun Bawipa nih rian a ka khinhmi hi kai thim i thlacam law. Thlacam law ti cu piangthar biachim cun zeidah si ceihda shweba tinak a si. Thlacam ti cu a sullam a thuk tuk. Kha hin le hi hi Bawipa rian fialmi ṭuan dingah le nangmah cuai na ka thlai si ahcun zeikhom man siseh law nangmah a ka petu pa rian fialmi hi lung ah ka kaltak khawh lo caah rian kai thim thlacam. Thla cam ve rua salai cu thlarau nih rian ṭuan i atu tiang cu kan i bawm. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Pathian minung hna a cheu cu mah te khan in ti hna selaw zeitin nan ti lai? Ka lu nih le hawi lu bang vai la vai ti lo nan ti lai. Rian ka dep tiah nan ngol lai. Pathian minung hna Nihin i innchungkhar khal kan kilvennak ah hin kan ṭih bik ding simi cu Pathian si awk si. Na nupi nih khaini a hmawm peng a si siah cun kha kan nu khaini na hmawmmi hi lawng wah a si kho lo. Pa bik ka si caah mi hi khaini na hmawmnak hin kan fale hi training kan pekmi hna si caah nangmah nih na hmawm a si siah cun kan fanu le nih an hmawm lai caah hihin nang mal bak awk si tiah kan nupi le kha sawh bak ding a si. Na sawh hna lo ahcun khaini an hmawm lai, khaini khan sinh dang ah kai lai, beer ah kai lai, strong ah lut lai. Nan innchungkhar kha cu duhsah tein Satan nih hrawh ai timh i a lu le taw a leh caan a phan ko lai. Pathian minung hna, pa le hna, Bawipa nih rian a kan khinhmi hi zumh awk tlak tein hmang hna usalaw kan innchungkhar khar hi kilveng dingah Pathian nih tuzan zong ah hin theihter a kan duhmi si.